vamos a grabar con el micrófono en la cámara o con ese micrófono. Así que piensen que este es el micrófono, ¿ok? Bueno, entonces... ¿Ese es el micrófono? Listo. No es el micrófono. Tenés que hacer, chau. ¿Vos? ¿Ya también? Bueno, no sé, ¿yo qué hago? Esto es el golpe de la cadera cuando acá. Ah, bueno, dale. ¿Qué hago yo? ¿Qué sonido? Espérate, ¿qué cosa me vendía? Pablo, ¿qué sonido me toca? Bueno, vamos a empezar a grabar. ¿Qué hacer? El molino. Va la primera vuelta. Preparados. Podemos decir el nombre antes del sonido, decir, este sonido... No. Así como lo laven, así lo voy a juntar y así se exporta y así va a estar etiquetado con sus nombres en internet para siempre. Con todo el ¿Listos? Voy a anunciar el secreto. Grabando. La vuelta, se salvaron, se salvaron. Ah, entiendo, va a ser mientras... Pero tengo que hacer también el... Ya entendí, va a ser mientras se escapa. Ya entendí como... Esto es ya después. Esto puede ser el grillo. Mira. ¿Cómo puede ser grillo? Empezamos Juan. Silencio. Empezamos Juan, con eso. ¿Qué cosa? Igual necesitaríamos que... Es que hay que pagarlo ahora. Ahí lo pago. Necesitaríamos una copia. En un momento le hace algo así como... Ah, no, pero vamos a otra vez. Ah, no, vamos a dejar un poquito porque voy a usar este cosa. ¡Preparados! Ahí empezamos. ¿Listos? Grabando.
Ah. Bueno, muy bien, muy bien, muy bien, muy bien. Bien, ahora vamos a hacer la capa de la música. Cada uno agarre un instrumento, ¿ok? Uno o dos. Uno o dos. Ah, la música de fondo. Uno o dos. Vamos. Yo lo el. Ya. Dame el xilofón. Si querés que sea ese, si querés que sea. Ten en cuenta que ese es el mismo con el que estás haciendo el sonido de la nave. Yo no lo mezclaría, Una eso baqueta. podría mucho. Picale. ¿Dónde hay una baqueta? 5, 4, no, ese yo que vos no, pero bueno, si no, no lo hagas grave. Es el mismo sonido de la nave. 5. Pará, yo necesito la batería. Tienes que hacer música, Juli, la música vas a ¿Esto hacer. está? Fíjate, decime y lo habilitamos. Toca. Pero no vas a poder ver el corte. ¿Por qué no agarras una percusión a otro? Ah, bueno, eso, bien, listo. Preparados. Hay que soplar ahí. Sí, ya sé. Si no, no creo que vos acá. ¿Cada uno agarró un instrumento? No. Agarra una percusión, agarra el acordeón, agarra algo, agarra eso, bien, dale. 5, 4, 3, 2, 1. Fíjense, lo más importante que van a marcar que son las tensiones. Los momentos de tensiones. No es hacer música por hacer música todo el tiempo, ¿ok? Pará, entonces, Es pará. indicar dónde están las tensiones. Pará. 5, 4, 3, Dale. 2, Mejor no. 1. Grabando. Grabando.